Angi nuku ni ati bodi ya manispaa ya Meru niliungite ntere mwanya cia tauni ugitega witi na mbere na buria bomba kwerekania mirandi ya kionekana indi iria ithirite ikibanganairwa. Bodi ni ithirite ikiliunga kinya thokone ya Gakoromone iria ibangiriwa kwana mung'ana jwa milioni 800. Itura ria Koje, thoko ya Marigiti na kinya Makandara. Kiri ndiunga yo mbondi ii nitariritie wiru bwao bwa gutigira ni bakwagirithia uturo bwa akari na kwa biachara rira riere kuritira biachara yo. Including ile ofisi yetu ambaye inajengwa, ambaye pia itakuwa na koti ya municipal. Na tumeona hiyo nyumba ni nzuri na itaweza kuwa town hall ya Meru, ili tuweze kufanyia kazi hapo, tuweze kuhudumia watu wa Meru. Pia pita mpaka mahali uchafu ya Meru yote inapelekwa, kazi inastahili ifanywe hapa, ili hiyo site, hiyo takataka iwe managed properly, iwe sorted, ndio ile inaweza kufaidi watu, na ya kuchoma yote iwe sorted. Tumeenda mpaka Gakoromone pia, tumekuta iko na shida kubwa sana, na tunataka kushukuru serikali kwa sababu serikali ya William Ruto imesema itatupatia soko ya milioni 800. Hiyo soko inahitaji. Ukiangalia vile hao wanafanya kazi hapo, tumeona wanafanyia pahali ambapo kunataka kuwe na improvement. Handing over, bagwika babete boome na metho, na kiu kio keno giakwa ndi municipal manager, niuntu bakara ofisine, bomba kwirwa nteto inyingi iria itigwitania. So, uni gikeno ni ati chairman wetu na mbundi ewe, tugwita kuu kunthe agweta. Twona jamwe, o kiki jamwe bona na bona jabui na jangi kasoro hapa na pale, na niki itumi nayo mbundi iria ni njara ikona jatiagirite nikenda ikomba kujathithia, na uni ndina kugwirua kukunene ndi municipal manager. Tukwona kwina challenges hapa na pale, na inya thirikari ni ikugeria gwita ngugi hapa na pale, kwina project iria ci installed na kwina project ongoing. Kwou nandi gintu gia kwira antu ba Meru Municipality, batwi mbondi iji iri aja ni mwananchi. Ngugi tukabwitira na tugahakikisha kila muntu wonthe taunine iji e comfortable na nakumba gwita biashara ewe na akaana na gintu ki muko jwawe.